الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala ye añáráre e zaga yiánor mazé ecár nomaz jamator sáte adai goríbolla toufik diyé de yián alhamdulillah, summa alhamdulillah. Hámica añára Allah tabaraka wa taalar niyamotor mazé cúkuriya gorí de óile Allah tabaraka wa taala ye niyamot baçái dibo. Allah ye añáráre hétab gorí hoó de hondilla, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tuáñra zodi Allah tabaraka wa taala cúkuriya goró de óile, Allah tabaraka wa taala ye niyamot baçái dibo. Nacúkuriya goró de óile Allah tabaraka wa taalar azab beci boro. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, añára Allah tabaraka wa taala cúkuriya gorí hámica, Allah ye niyamot baçái de fán. Tóile honó uggwá bái honó niyamotor mazé asé, honó musolman honó niyamotor mazé asé, añára oinno musolman ókkol niyamot asé de, niyamotor mazé asé de yiánor uddá cúkuriya gorí de óile Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot adai goijjí fán óiyum. Kiyólla añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hazinna binna Allah tabaraka wa taalare cúkuriya goríto, binna óile hoitó de, اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, añár uore honó niyamot aiccé de óile, ar tuáñr honó bonda ókkolor uore honó niyamot aiccé de óile, ya Allah, tuáñr torfóttu aiccé de, tuñí hálik ekzonor torfóttu aiccé de, tóile ya Allah, tuáñr beca beci bála taarif. Ya Allah, tuáñr bála bála taarif, tuáñr bála bála zikir, ó Allah, tuáñr cúkuriya. Rosul sallallahu alaihi wasallame Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goríto de, nize niyamot faiyé de yiánolla no bana, oinno hodún Allar bonda ókkole niyamot faiyé de yiánor mazé nobiye Allaré cúkuriya goríto. Tóile añára ehón nize niyamot faiyé de yiánor mazé Allaré cúkuriya no gorí de óile, añára loi ere Rosul sallallahu alaihi wasallam loi beci forak no óiyum né? Añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot no ni? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aisha radiyallahu anha dai zikir gorédde, añárar góror mazé ek mac zaito ói de, dui mac zaito ói, tin mac zaito ói, nobir góror mazé oinno dórito, sular mazé oinno dórito, raníyaré háibolla kessú no accíl. Bana házu háito, faní háito, fúrai zaito ói. Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror hálot. Gurfa hottór, uggúa gurfa aijjó asé Modinar mazé, héramot zailé honó uggúa maincé ehón salam diyaré aiyé de, honó uggúa maincé háyalor mazé ano Modinat héramot zaiyó, ziyarot goríyaré salam diyaré aibár cót, ilen dorzattú neelibar cót, bandhá ekká ekkán, dendhá ekká ekkán gura dorza asé, debalor bútore, bor dorzattú neelibar agottú. Gura dorza yián to honódin kóli faijjó de óile ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor gurfa. Baaz muarrikhine hoó de Hozorot Hafsar gurfa íba, ar baaz muarrikhine hoó de íba Hozorot Zainab bintu Huzaima tair gurfa. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor gurfa íba. Íbat honódin góli faijjó de óile dui sof maincé nuwas fori fare íbar mazé. Tinzon farot gorí fare, sairzonottú fora fore de óile ekzonor dhuáñ loi ekzon loi bazi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor gurfa. Híba olaiyó, híba bandaiyó, híba gúmzade gurfaiyó, híbar mazé ek forda diyaré maincór loi estekbal goríto. Ya subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor gór. Híyar baade yó ratiya nuwas fori zode hondilla, kodom mubarok fuli zaito ói, Rosul sallallahu alaihi wasallamore sual gorér, nobiye hoódde, "أفلا أكون عبدا شكورا؟" Añí uggwá Allah tabaraka wa taalar cúkurgar bonda no óiyum né? Ó báiyain ól, cúkurgar bonda óibolla bóli Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore halot. Añára Allah tabaraka wa taalare cúkuriya hondilla gorí gorír? Allaye añárattú hondilla cúkuriya sar, añára Allaré hondilla gorí cúkuriya gorír? Ó báiyain ól, nomaz zin zodi añára thaime thaime no forí de óile, añára honó cúkuriya no gorír aijjó. Nomaz zin thaime thaime foríyum hontú, añára yót bazar kinariya, besoinna aijjó besattá agiyói. Hotá hoóinna rasta fuçá hotá hoówattá agiyói. Rastat añçoinna aijjó rastat añçoittá agiyói. Bazar gorót de ídiya bazar goróttá agiyói. Nomaz forat de manúic íba nomaz forattá agiyói. Nomaz forat de íba forattá agiyói. Mó makul. Añára Mokkarat no, añára Mokkat. Makul né endilla cis? Wallahi bicí boro cis. Wallahi endilla cis, Allah dil hána foré de endilla cis. Dil gáma foré de endilla cis. Edún báiyain ól así añára. Alhamdulillah, mosjidor mazé edún báiyain, 400, 500 báiyain, añára alhamdulillah, Allaye toufik diyé. Ehón bora asó. Tóile aró mosjid bora, nomaz foijjé de báiyain ól, jazakumullahu khairan, bicí bála ham goijjó, nomaz foittó aiccó de yíanot. Lakin rastar mazé báiyain ínoré añára 10 zon zaiyóre edde dóriyar bola ziraí no faittám. Hook zone zaiyóre hoitám, ek zone hoór, ar zone hoór, ar zone hoór, ítarattú corom no laito. Lekin añára ek zone yó zaitté niki no hoór. Edún manúic ól honókiye no hoór. Héçe bútore ek zone zodi hoiyé de óile, hítare beggúne berai dóre aró. Tui niki háli ek zon musolman óiye de en hoó. Tóile besarar naze hoó de íte coromot fori zagói, híte ar sár meto ar no hoibó. Ó útara no hoó ban gorí diyé de. Tóile ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goríyum de yían hondilla gorí aré. Ki zobane ó Allah tuáñr cúkuriya en hoón? Ham de asé nomaz no fori gúm zai tákon, au bazare uthí táki nomaz no foron. Zobane ó Allah tuáñr cúkuriya bóli hoón, besa kinar mazé maincóre dúka don. Zobane hoón ó Allah tuáñr cúkuriya, hotár mazé maincór loi misá hotá hoón. Zobane hoón ó Allah tuáñr cúkuriya, honó hók adai no gorón, ín hondilla cúkuriya? Ó báiyain ól, ín hondilla cúkuriya gorí de añára? Tóile Allah tabaraka wa taala añárare sóiyi gorí cúkuriya goríbolla Allaye toufik douk. Sóiyi gorí ebadot goríbolla Allah tabaraka wa taala toufik douk. Ebadot Allah tabaraka wa taala rahámot gorí aré kobul gorí louk. Allah tabaraka wa taala zodi ebadot kobul gorí loiyé de óile beca beci ehsán. Tóile añára dorosor mazé tofsirot hoddúr aiyóre foóñici goi. إنا أنزلنا التوراة. Añí Tourat nazil goijjí. فيها هدى ونور. Tourator mazé hedayot ó asé, nur ó asé. Kuranor mazé barbar Allaye hoó de nur asé mani ki? Tourator mazé nur asé mani hondilla? Kuran nur de yían hondilla? Kuran bana ahérator moidan foór gorí dibo de héndilla nur de no háliga. Sóiyi ahérator moidan yían foór gorí dibo. Allaye hoó de Kuran Córifot, نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. Ahérator moidan, kiyamotor moidanor mazé adár moidanot gutgutthá adár. E Kuran ín, ebadot ín foór gorí dibo. Zará Allah tabaraka wa taala foór óibolla toufik diyé, manúic íbaye foór Allah faibo. Tó duniyait ká, duniyar mazé yó dui dhoilla foór. Ek dhoilla de, manúic zibá Kuran mutabek amol goré, manúic íba háiran no foribó honódin. Honó hamot diya kure no foribó. Honó hamot goríyum no goríyum, ói né noói, héndillat no foribó. Allah tabaraka wa taala íbar sina kúli dibo, foór. Suge saite maincóre sini felaibó. Honókkan cis saite ótfa felaibó. Ende íba duniyar ham kessú no zane. Lekin Allah tabaraka wa taala manúic íbar sina kúli dibo. Foóre foóre añçibo de íba, honókiye dúha no háibo. Zendilla dhoóñr dhoóñr zalemor muúntu foribó forók, Allaye manúic íbare basai di felaibó. Kiyólla? Manúic íba foóre foóre áñçer de hétolla. Tóile ekkán maáni. Arekkán maáni, manúic íbar seérar mazé nur aibó. Walauka manúic íba hala manúic óileyo, walauka cúndor noó de óileyo, lekin manúic íbar seérar mazé nur. Ar hodún manúic hondilla dóla, sailé hondilla cúndor lage, lekin seérar mazé honó nur nái. Tóile hodún nurani seéra asé, imani seéra asé, ar hodún behañsura. Tóile Allaye hoódde Yahudi Nasara ókkolore yad gorá zedde, إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. Hedayot asé, nur asé. يحكم بها النبيون. Nobi ókkole hukum goré Tourat loiyóre. Zetará niki manibó diyé Tourator hukum, zetarár bútore Islam asé, Islam mani Allaré mainné, والمسلم. Islam hoóde, أولا istislam. Istislam mani surrender ói zon goi tamaman. Honó ducmone tuáñr muúntu guli loi diyé, tuñí surrender ói giyó goi tamaman. Tóile yá ducmon íbaye haçi félai diyó sailé farer, mari félai diyó sailé farer, zogora diyó sailé farer, ziyólot dilé farer, tuáñre fattór añça hoilé farer, cémot añça hoilé farer, ziyá hoó tuáñr diyan hámaha mani za foribó náki mani za no foribó? Tóile bondalla ká surrender óita, Khálikolla surrender óna. استسلام لله والانقياد له بالطاعة. Allah tabaraka wa taala lla surrender óina. Istislam. Ó Allah, tuñí zedúnot uçí nuáz foitto hoó, edúnot foribálla toiyar. Ó Allah, tuñí halal háito hoiyé, halal háibálla toiyar. Ó Allah, háramottú dure táito hoiyé, háramottú dure táibálla toiyar. Maincé zendilla hoibó hoók. Ó Allah, añí tuáñr hók din yián dóriyaré toiyar. Musa aláihissalam Bani Israilor uore bicí boro nobi. Musa aláihissalam ottún boro nobi no aiyé. Tourat Musa aláihissalamor uore nazil óiye. Musa aláihissalamore koum íbaye beca beci zalaiyé. Hétolla uggúa maincé aiyóre Rosul sallallahu aláihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, añárar logé but banai do na héndilla. Añárar ekkán gas do, Mokkar hodún noya Islam enne de manúic ól asé. Mokka fota óiyore Taif zar. Noya noya Islam enne de manúic hodúne hoódde, ya Rosulallah, añára Taif zaibar cómot saidde hodún maincé uggúa gasóre tazim goré, gas íbare sóoida goré, gas íbare ebadot goré. Gas íbar nam tóiye de Zatu Anwat. Hoódde, ya Rosulallah, اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. Ya Rosulallah, añáráre uggúa héndilla tazim goríbolla kessú do na. Toi nobiye sual gorédde, hoódde hondilla. Allahu Akbar, إنها السنن. Hoódde, age tuáñrar maincé endilla hoói zai. Musa alaihissalamor zobanar maincé hoóilde, اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. Ya Musa, añárálla uggúa héndilla but banai do na, zendilla niki ítarattú boro boro but ól asé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame kiyas dedde Musa alaihissalamor zobanar loi. Héndilla areggúa maincé Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore hotá hoiyéra. Nobiye hoódde hondilla, رحم الله أخي موسى. Allaye añár bái Musare rahámot gorók. أوذي, Musa alaihissalamor uore aziyot añáttu nora beci óil, فصبر, sobor goijjé Musa alaihissalam. Allaye hoódde añárar Kuran Córifot, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Ó iman ainné de banda ól, ó imandar banda ól, tuáñra yó Musa alaihissalamor koumor dilla no óiyo. Musa alaihissalamor koume Musa alaihissalamore aziyot dil, lekin Allah tabaraka wa taalaye Musa alaihissalam fak diyan maincóre deháiye. Musa aláihissalam ore honó andacá no diyar maincóre deháiye. Musa aláihissalamore Allah tabaraka wa taala fak goijjé. فبرأه الله مما قالوا. Maincór hotá yíanottú fak diyan Musa aláihissalamore Allah deháiye. وكان عند الله وجيها. Musa aláihissalam Allah tabaraka wa taalar hañsé becá becí kodor tákkil, dam tákkil. Taban Musa aláihissalam nobuwot faibar age ekkán wakiya faidalla buli zikir gorí nobuwot faibar age. Nobuwot faibar age ekmatro Musa aláihissalam Firaunor góttu neeli Boni Israilor farar mazé aiyér. Boni Israil, zeçé niki Musa aláihissalamor guccí. Firaunottu Musar uore kessú cók cóba. Aijjó honó golot no far. Musa aláihissalam eddin dúijja neeli farat aiyér. Aiyér de cómot Allaye hoódde añáráre, ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها. Manúic ceton no táke de oktot. Héçe duwá manúic lot faile haçahaçi di félar, tará beci dhoóñr dhoóñr maramari di félaiyé. Uggúa manúic, هذا من شيعتي, Cíya mani Musar tabe, tabe, kengóri óiye, aijjó to nobi no Musa. Tóile óite fare Musa aláihissalame bútore bútore uggúa tonzim banar. Hondilla tonzim? Koum ibáre azad gorí félaiyum de héndilla tonzim. Tóile añára gulam ho bosór tákiyum? Añárattú yó de asé héndilla kessú tonzim ó foribó, añára Bormawala manúic. Ho bosór gulam tákiyum? Musa aláihissalam zodi hás uggúa tonzim no banaitó, Allah tabaraka wa taala e zaga yíanot هذا من شيعته buli no hoitó, شيعته mani Musar tabe. Aijjó to nobuwot no fa, kengóri tabe óibo? وهذا من عدوه, ar uggúa Musar ducmon. Almuhim, Musa aláihissalame sura ita céçe ezzon mori giyói. Kissá arombo óiye héndilla. Lamba kissá, lekin añí honnán hoitó saidde bana. Aró din héndilla hoijja di, foila hoijja dile manúic ibá arombo hoijja di. Aró din diye hoijja héndilla. Manúic ibá zeéñtte niki Musare deikké, ó zodi hédin ó Musare deikké. Tóile hoódde Allaye, فإذا الذي يستنصره بالأمس يستصرخه. Ze niki hailla giyé de hailla. Aste aste matair. Manúic ibá ehón guzori guzori matar. Kiyólla dhoóñr boli faiyé de Allah. يستصرخه. Duro uzor didi matar, Musa to gúri ai. Lakin Musa aláihissalame hoódde hondilla, إنك لغوي مبين. En hoijja de deké manúic, endilla aziyot wala ke manúic, en maincóre duk de deké manúic. E hotágan manúic ibáre hoiyé, fuañijja ibáre hoiyé. Hoi baade Musa aláihissalame odode manúic ibáre basá dibolla aiyér. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما. Dunú zonor ducmon honna? Musar dustó aiyó ducmon honna? Ó Misiri wala wa. Lekin Musa aláihissalamor fuañijja ware zeéñtte niki Musa aláihissalam age zed zeçáiye, zed zeçái baade aiyér, zed zeçái niki nocá óilo. Tayyib. Kiyólla zed zeçái de age yíanor faida loi. Ói de fere añáttu uggúa fuañijja asé. Eddin añí beci ador gorí de, beci dhoóñr gorí zed zeçái. Lekin íte buijjé de hondilla, aijja dilor gín bair ói diya. Añáre diyai no fare de min zaman. Fottí din baille din. Aijja dilor gín bair óiye, halas. Babu han Musara toba gore. Tor rastat tui, mor rastat mui. Toi bazi aijja ekkana dhoóñr gorí hotá hoó zai de. Beci ador gorí de, no, no, bori noiddo añáre. Ó subhanallah, wake só. Wake kissá ibá loi só. Musa aláihissalame zed zeçái de sóiyi, lekin odode Musa ador goittó aiyér. Musar niyote Musa, utar niyote ite. Ite buijjé de, kual háiye añára. Hailla utar mari félaiye, aijja añáre mari félaibo. Tóile dhairik, أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس. Ams hoó de yián, al-ams hoó, ams hoó. Duniyair mazé zedún siní to mone hoó íba ala taarif de. Illa hoó de ekkán jumla, lofzó. إذا عرفت نكرت، وإذا نكرت عرفت. Keén عرفت، نكرت، نكرت، عرفت, iín ki no buzí añí. Zodi ala taarif dile, اليوم, yaáni aijjar yián. المدرسة, madrasa yián. Lekin ams mazé no. Al-ams dile íba giyé de kailla no. Íba hon kailla hoijjé no fari. Bana ams dile, bidun ala taarif, íba giyé de kailla. أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس. Íba kailla giyé de íba no. Íba hok kailla. Tóile hoó de hondilla, añáre yó mari félai de mone hoó niki ó Musa? Zendilla niki hoddin age manúic uggwá mari félaiyós. Tayyib, yiánottú ki faida? Musa alaihissalam manúic uggwá mari félai de, Allah buli maijjé de, Allah buli maijjé de. Ze bonnai gorér, Allah buli maijjé de. Hétolla ahyanan añárar bútore tin zon, sair zon, fañs zon, só zon, 10 zon miliyaré uggwá jamaat boni. Jamaat boni hodún ham gorí de, ér bútore hodún hás hotá táke, asrar táke. Héçe ekzonottú ehón ham gom no lager, hotá añí neeli zaiyum buli. Te neeliyaré bonnai beggún rasta rasta gorí de. Kiyólla? Hotá añí zettú neeli tarattú fúrai zagói foribó. Ó bá, zendilla bisar ibá faiyós hoçé, e Boni Israilor bisar ibá ya. Musa alaihissalam manúic uggwá mari félai de honó ki hoó no fare. Lekin híte nizor maincé baáre bonnai gorí don. Tuáñró nizor manúic uggwá baáre bonnai gorí diyé de óile, tuáñr fua uggwá tuáñr bonnai baáre gorí diyé de óile, tuáñr bái uggwá tuáñr bonnai baáre gorí diyé de óile, sinta no goijjó. Halas, ettór ham kiyólla óiye no hoiyó, tuáñr agottú tuáñra dhoóñr ekkán óiye ham. Bana bonnai, ekzone hoó de, "Ó bázi, bana bonnai goitté mafi muckila, hókkan hoitté mafi muckila, lekin hók hotá hoó de no, beggún bana bana hoó de." Iín Boni Israilottú no dhiyai giyói. Bana bana hoó de niki? Boni Israilor dhiyai giyói naki dhiyai no zai, ekkán asó. إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض. Tuáñttú zobinor modde dhoóñr uggwá jabbar bointo mone hoó, dhoóñr uggwá zalem bointo mone hoó. Tuñí dhoóñr zalem, tuñí maincór muúntu dhilla goró de ar dhilla. وما تريد أن تكون من المصلحين. Tuñí maincóre faida goríba de hé manúic no. Yá dhiyai zargói naki dhiyai no zargói? Bonnai gorér naki bonnai no gorér? Honó uggwá manúice tuáñre zilla tuhomot dibo de, tuñí bála de óile eri de félo. Lakin Allah tabaraka wa taala Musa aláihis salamore ki cíkar yiánot, kissá yiánottú ekkán bicí dhoóñr mamala cíkar. Hondilla, Musa aláihis salamore Allaye cíkar de, "Ó Musa, tuñí ze Boni Israilolla buli jan foran di félai de sór, beggún honó firista no, beggún honó gom no, héçe endilla hodún asé, saiyó." Yar baade ar Musaye honó eén hoiyé né? Musa aláihis salame honó eén hoiyé né? Ya akhi, tolla buli añí edún ham gorí, tui añáre ki hoór? Eén honó hoiyé né? La. Ham goijjí de añí Allalla, ítalla no gorí. Híte zeéñtte niki añár bonnai gorér, añí tar faidalla gorí diyó, lekin tattú faida loibolla no gorí, añí Allattú sóab loibolla goijjí de. Hétolla Musa aláihis salam ítare ehón hotá no hoó. Hailla beça, toré añí basai loi diyan, foórai félaiyós niki, ehón hotá no hoó. هكذا تربية موسى عليه السلام. Hé Tourat Musa aláihis salamor uore nazil óiye de. يحكم بها النبيون للذين أسلموا. E musolman ólor uore nobi ólore mani giyé de, Hozorot Sulaiman aláihis salam, Daud aláihis salam, Musa aláihis salam, Zakariya aláihis salam. للذين هادوا, Yahudi ólor. والربانيون والأحبار. Rabbaniyun mani duwa mani asé. Rabbani mani duwa mani. Uggwá mani hodin moloi ól, lekin hondila moloi, age gura gura mosala cíka, baade dhoóñr dhoóñr mosala cíka. Direct dhoóñr dhoóñr mosala cíkaile manúic háñzi zaiboi. Tóile age cóñço cóñço gín cíka, baade dhoóñr gín cíka. Ibá ek maáni. Arek maáni, rabbani maáni, hoóde ibá ebadot wala manúic, elóm wala, ebadot wala. Ahbar maáni, híbattu elóm asé, lekin ebadot hom. Rahib maáni, híba bal, lekin ebadot wala. Buijjó né ela? Rahib, ibá bal. Bal maáni añárar e bal no, Yohúdir bal. Híte fonná no fore, awam manúic, lekin abed. Ibá rahib. Habor maáni, ahbar maáni, ibá alem, lekin ebadot hom. Elóm beci, ebadot hom. Rabbani maáni, elómo asé, ebadoto asé. Hétolla hoódde Allaye, للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. بما استحفظوا من كتاب الله. بما حفظوا kiyá no hoó? Allar kitab hítarare yad gorá diya zaiyé dé. Ezzon hoóde añí ezzon no buzí. Yad goijjé dé náki yad ówa giyé dé? Hoóde yad ówa giyé dé. Keéngorí yad ówa za dé? Ahyanan gura gura hodún añárar fuaindóre góror mazé, fottí górot tuyur jahannam kúli de. Fottí góror mazé asé tuyur jahannam. Tóile mama, jab, kiyane, bebi, gura gura titri foijje gas cúru gorí. Híte maániye no buzé, gura foibe yad goijjé diye no, lekin yad ó giyé dé to, fúnte fúnte. Bafe bollún ainné, dóñr ainné, hala ainné, dola ainné, gas cúru. Maye gura fua ainné, gas cúru. E titri fua ainné kol, gas zargói. E gura foibe ki yad goijjé dé, náki yad ó giyé dé? Tóile hodún cis Allaye yad zehénor mazé rakí de. Kiyólla? Sual yián hujjot óibolla kiyamotor moidanot. Hodún maincé hodún cis yad goré, yad no. Ar hodún cis yad gorá no foré. Yad gorá no foré de yiánor mazé ekkán cis Hozorot Imam Cáfii rahimahullah. Tái wokto zai no goittó de, baáre zaile, hammamot zaile, boinore mataitó. Boinore hoitó de hondilla, "Ó boin, ek kitab for tui fornen, añí ek hammamot zai." Aijjó biya no goríbar age. Thaim zai no goittó de. Hammamor mazé hajot hoza goittó giyé boine forer, héntu neeli bai furar, yad ó giyé de. Héndilla zehen. Hono cis, hono kitab forile, ek kule fata diya foitto. Zaba diya foitto. Fata ar uggwá forer na, ar uggwá mane hono cis zaba diya foitto. Kiyólla? Suk ikká tu ikká zaiti beggún yad ói zaito de hélla. Héndilla zehen wala Imam Cáfii. Héndilla Imam Cáfii hoódde, شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال اعلم بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي. Hoódde añár ustadore, Waki, Cáfiir ustad. Imam Malik ó Imam Cáfiir ustad. Tóile Waki hoóde ibá uggwá boro alem muhaddis. Waki boro muhaddis. E Waki ore buzadde, شكوت إلى وكيع سوء حفظي. Añí Waki ore buzaidde, añáttu yad noór ká, forai ká zargói añáttu. Ya Allah, Imam Cáfii hammamot zaile baáror maincé foittó din yad ói zaito. Aró héndilla yad tuwar din. Héndilla yad wala ibáye hoódde, mottú yad no táker ká. Tóile ustade hoódde, فأرشدني إلى ترك المعاصي. Gunár ham eri de féla. Ya Allah, gunár ham ki goittó de? Imam Cáfiir zamanat ceer foittó de. Cáer dekkíl, boro cáer dekkíl. Mokkar mazé zibbat dóijje, aijjó gura, hoicca, 16 bosóijja, 17 bosóijja, elóm loi din loiyóre boóut dure. Aijjó dini elóm no fore. Tóile boro cáer, tóile cáer ibáye forer, forer, ceeror mazé maincé no farer. Imam Cáfii Abdul Muttalibor nosolottú. Rosul sallallahu alaihi wasallamor jeçáttu guccír. Nobir hándanottú no, Banu Hácim, Muttalib, Abdul Muttalibor nosolottú. Tóile hon Abdul Muttalibor nosolottú Imam Cáfii. Tóile honó giyé no farer. Tóile gúm zaiye, Baitullar iyót ekzone aiyóre hábor mazé foredde, وما علمناه الشعر وما ينبغي له. Añí Muhammad ibne Abdillare ceer no cíkai. Tuáñr nam Muhammad ibne Abdillah, tuñí Kuraci, Abdul Muttalibor nosolottú, ceer hodún loi ere boriyo. Gúmottú uçíyare fusár loi, من هو أعلم أهل الأرض؟ Zobin yiánor mazé beggúnottú boro alem honnúa? فدلوه, maincé dahái dedde, hoódde إمام دار الهجرة, Imam Malik Modinar mazé. Imam Malikor hañsé giyé, aijjó noiya, 17 bosóijja, 16 bosóijja, bála ceer hoitté de cáir ókkolor súrot ín ar dhoilla. Imam Malik hoódde beno haçe, Imam Cáfi beno haçe. Fua ibá modarasar mazé beno haçe. Hoódde tui añárar modarasar mazé fonná fori no faribi. Añárar beci dukkór fonná. Imam Cáfi Malikore hoódde, tóile tuáñr kitab uggúa asé de íba ki añí sai fariyum né? Hoó sai faribi. Kitab Muwatta attú ek dókottú nara beci borat di. Háilla aiyóre kitab firai di. Ki boro óiye niki? Hoódde no. Tuñí añáttu fúniso. Cúru lóti ahér ibán furaile uggúa golot no fan. Ya Allah, fua ibá ki añárar modarasat no haçedde? Tuñí aiccó hontú, hon decóttu aiccó? Endilla zehen wala manúic to beci hom. Tuñí hon decóttu aiccó? Hoódde añí Mokkattú aiccí de. Ei Imam Malik Cáfi hoódde, فأرشدني إلى ترك المعاصي, gunár ham eri di féla, ceeror ham eri di félai, tamaman eri di félai. Ar ki faiye, ceer ki faiye, eri. Abar zedde niki Misiror mazé zaiyé, ceer dawotolla estemal goijjé. Ceer loiyaré bála bála dawotor mazé estemal goijjé. Masalan hoódde, تعمدني النصيحة في انفرادي، وجنبني النصيحة في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرضى استماعه. Hoódde honó uggúa maincé nosiyot goillé, añár muúntu aiyóre háli gái goijjó gái na. Maincór muúntu nosiyot gorón, yián to bonnai gorón, yián añáttu fúinto mone no hoó. Tóile Misiror mazé zaiyóre ceer dawotolla estemal goijjé. Tóile hoódde ustade hoódde Wakiye, Imam Malikor fua de e zobanat tákkil de Wakiye. Wakiye hoódde, ya Cáfi'i, tuáñre kiyólla eri dito hoóidde hoói farone gunár ham ín. Allar elóm ín nur. Gunár ham hodin, hodin añdár. Tóile añdáre nur loiyóre ekku fúañti no zome, zulumat loiyóre ekku fúañti no zome. Tóile ó báiyain ól, rahib bana abed, awam, din kessú hoó no fari de, hoçé din, hoçé kessú hoó no fari de, bana ebadotor mazé asé. Hábor, ibá alem, lekin ebadot hom. Elóm beci. Toban añára ehón aiccí de óile, kessú rasta faiyé ustad ókkole. Modarasar mazé fonná forar elóm asé, macállah. Hefzohánat fonná forar elóm asé. Lekin ebadotor mazé murobbi ókkole bura bura zin asé, macállah, jazahumullah khair. Raitor duwa 3ta baze thiyai táke tahajjud foribálla. Ó ba elóm ókkole beggún zari besar nasi, tui hé yiánor mazé bol nai. Tóile tuñí kessú cúk faiyó, tuáñr agor hodún maincé héndilla dekké. Amma Rabbani hoó de manúic ibá, elóm zeén, ebadot héen. Ebadot zeén, elóm héen. Hétolla hoó de Allaye, والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله. Yad gorá diya giyé de. Hétolla ó bái, Kuran hefzo honó kiyé nize bade gorí no fare. Allaye hefzo goráiye de. Allar rahámot asé de hefzo óiye de. Hozorot Ibn Taimiyare sofor gorái di Misirottu. Hoçé? Turkiyar mazé sofor gorái di. Ibn Taimiyar zobanar mazé Ibn Taimiyattu beci, beci maincór fiça há foijjé. Hozorot Ibn Taimiyare Turkiyar sofor gorái di. Tóile Turkiyar mazé góttu neeli de, Sufyan as-Sauri endilla accíl, hanor mazé guton diya foitto. Tóile Ibn Taimiya de hanor mazé guton no de, góttu neille, saá de Turki duwai hoijja diye. Maramari zaré di fare. Hozorot Ibn Taimiya mazé gole tará surai der. Surai durai diye, idare durai diye, udare durai, dunú zone zaiyóre kuthot zai bisar diye. Fottí ekzone hoó de, añáre ubaye zulum goijjé. Tóile haziye hoó de gobá hone dibo? Hoó de wallah uggwá manúic asé ni ba Arbi. Hazi hoó de Arbi óile Arbi ano goi. Hazi ba hazi bonite ham aiyé to Kuran fora no foribo, ham hadis fora no foribo, tóile ham Arbi fori zane, noóile hazi keéngori bonni? Toban Hoto zagat hazi ól boinné de, kessú gorí no zane. Lakin ibá yó hazi, thaiyén hazi, zen hazi, ibá yó hazi, mashil hal. Lakin in hazi, fori zane dendilla hazi, rosme hazi. Tóile hoó de, manúic uore mataiyé Hozorot Ibn Taimiya zaiyé. Zaiyóre ar fusár lodde haziye, ítara kiyólla hoijja diyé de? Hoódde, hazi sáb, sobor goró, aññí tuáñre guñça kissá hoói. Keéngorí hoór? Hoódde, awwal ite aiccé, kac-tor, kac-tor, ítar gail din din beggún hoi félaiye. Baade ite diyé, kac, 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 beggún hoi félaiye. Manúic, mojlisor manúic beggún doro amat ói giyói. Ek hór eri no diyaré, ek lofz zaid no gorí, hotá ín no buzé, yad ói giyói de. Ite endilla hoi, ite endilla hoi, ite endilla hoi, ite endilla hoi, baade maramari diyé, baade aññí sura di fura giyói. Haziye hoódde, tuñí zedún hotá hoitó kessú buijjó né? Hoódde, aññí kessú no buzí. Hoódde, tuáñr dilla goba aññí aijjó no fai. Kiyólla? Híba ekkán buzí zene bana di faijjó. Kessú no buzíyore keéngorí yad ói giyói? Héndilla zehen táikke. Sarakhsi boro alem, Indiyar mazé, Hanafi mozhabot, Imam Abu Hanifa rahimahullah tañr mozhabor mazé, ibáttun aró boro alem fa no za, zibá niki As-Sarakhsi. Sarakhsi ibáye rastat hañçi zargói, hé farar amire bouwólla hoziya diyé. Te bouwólla hoziya diyére, bouwáre bírar ar bouwá no bírer. Bouwáre razi goríbolla sóon háiye de, foóila manúic añár muúntu foribó de ibáre kuwat félai diyum. Héen hoói bouwáre razi goríbolla sóon gorí félaiye, rastat neeli, ar kuwalot foijjé, e Sarakhsir kuwalot foijjé. Dóri kuwat félai diyé. Kuwa hondilla, bicí muúr faní nai de héndilla. Tóile hoódde, neelibi né? Wallahi no neeliyum aññí. Hámaha hazittú fésala gorá foribó. Bicí boro alem Sarakhsi. Tóile Sarakhsire hoódde, entu uottú, kuwar uottú, hoódde uggúa alem zahér óiye. Hoçé? Jeziraye Arabot de Misiror mazé, íbar nam Cafi'i. Híbar zehen bicí boro, bicí bála alem. Hoódde Sarakhsi, ائتوني به, añár hañsé ano. فأنا أكثر منه حفظا, aññí Cafi'ittún aró bicí yad añár ín. Zehen añár íba Cafi'ittún aró boro. Keén zehen íba Cafi'ittún aró boro, ín honó gal mari di félai de né, no saiyó. Tóile hoódde añár fuain ókkol beggún iyót ano, kuwar uore ano. Kuwar matár mazé foróinna foóil beggún aiccé, lekér. Ubáye kuwar bútottu ítararé fonná forar. Fiqhul Hanafire 16 mujallad banai, uggúa mujallad 170 óibiya. Ín beggún kuwar bútottu hoiyé de hotá. Neneliyaré. Hédun yad keéngorí asé? Hédun zehénot folana alem en hoiyé, ó alem endilla hoiyé, mozhab endilla. Hétolla Fiqhul Hanafi, Hanafi mozhabor fiqhor mazé e mabsut kitab ibáttun aró bála kitab nai, hatta Hedayatottun aró kitab ibá bála. Fiqhul Hanafi, taban hodún manúic ek zagat aññí hoiyírar guccá ói giyói, mana Hanafi hoiyírar, ende Hanafi hoiyírar. No bái, ezzon aññí ek zagat mana Hanafi hoiyí de kiyólla, Imam Abu Hanifa zibá niki akidar mazé kitab lekké, Al Fiqhul Akbar, ibá ítara no siné. Touhidor mazé, hoóde añára touhidor mazé iín no mani. Imam Abu Hanifa rahimahullah ze kitab gán nize baade nizor háte lekké, ibár nam Al Fiqhul Akbar, touhidor mazé. Círikor mazé, ebadotor mazé, bedator mazé, ze kitab gán lekké Imam Abu Hanifa, ibá bicí boro kitab. Onora hoi faron en hoile hoda hoi no fare, tuñí hondilla Hanafi, ende eri diya Hanafi niki? Tóile yar baade Fiqhul Hanafi tuñí ki zano? Hoda Nur al Yaqin, Nur al Yaqin, Nur al Idah, in tirin kitab. Hidayot ibá boro, ibá Hidayotottún aró boro. 16 mujallad, 16 mujallad. Uggúa mujallad endilla ettór dhañr óiye. Ín beggún hoiyé de hontú? Kuwattú táiyore. Héçe ekkán hotáre dui mottoiye no hoó, añára dilla añára ekkán hotáre 10 mottoiye hoói. Kiyólla? Borai dibálla, hodún háli zaga asé borai dibálla. Lekin ibá ekkán hotáre dui mottoiye no hoó. Héçe dui tin motto hoó foijjé de hotá ma golot no hoó. Dóro cúrur mazé hoiyé de hotá gán Hozorot Ali ibne Abi Talibe hoiyé. Zaite, zaite, zaite 10 mujallad zai hotá yián Abu Huraira hoiyé buli no hoó. Añára óile óite fare hoi felaiyum. Edún sisiyat táke né? Hén zehen wala manúic ókkol duniya yiánor mazé zaibi. Ó bái, tuñí neelo no, neneillum, añáttu kitab ibá entú kamil banai diya foribó, baade neeliyum de. Kitab ibá kamil héntu banai di, baade kuwattú neelli. Héndilla ulama ókkol duniya yiánor mazé guzori giyói. بما استحفظوا من كتاب, Allah diyé de zehen. Hétolla ó bái, ene hono uggwá maincóre hono zehen diyé de óile, ó bái, ibáre Allah ki diyé de buli hoi tuñí ibár fisali no foijjó. Ibá banai diyé de falla. Bal subhanallah, e zobanar mazé Ash-Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Ash-Shanqiti, Allah yahfazuhu. Ibár uore endilla tuhumot aiccé de yala, hoódde ibá ittú jin ókkol fúañti de asé, jine kitab kúli diba, saá saá intú foré de. Ya akhi, makul? Tuáñttu nuaiyé buli, ibáttu aiyé buli, tuñí endilla tuhumot di faribá niki? Hoódde ibá 3 gónta, 4 gónta waz goré de, hádisi waz. Añára dile endilla eri diya waz no, 3 gónta, 4 gónta. Folana hádis ibá, endilla endilla aleme riwayot goijjé, ibár mosala endilla, ibár ahkam endilla. 3-4 gónta waz goré de, hono ki no faribó. Dahái di de ekkán ekkán. Tóile yá hoódde ki, hoódde ibár fúañti jin hodún asé, zak, jin ókkole kitab kúliyóre, híba intú saái saái hoódde añára no dekí de. Lesh? Kiyólla endilla tuhumot diya forer? Allah tabaraka wa taala diyé de zehen ól. Tóile yar baade keén hoó sóllai? بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. Ya Allah. وكانوا عليه شهداء. Allah tabaraka wa taala zehen di Taurat nazil goijjé, tóile tuáñr uore hoto dhoilla niyamotor hoto gobá ól tuáñr uore asé. فلا تخشوا الناس واخشون. Maincóre no dhoraiyó, Allaye hoódde more dhoraiyó. Añáre dhoró, maincóre no dhoraiyó. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Añár din loiyaré kessú duniyar hósaralla, thiañ fucálla iman besi no félaiyó. Ya Allah. Ezzone hoódde añí guccár mazé honó uggwá maincé bouwóre hoódde, "Talik, talik, talik." Tin motto hoi félaiye, "Talik, talik, talik." Tóile uggwá mouloittú fusár loiyé, malec mouloi hoilé dile duk fadde óile háfez hoi. Lekin añára maincé háfezottú fotowa no loi, mouloittú fotowa loi de, tálla mouloi hoi duwa. Ebbe mouloi buli no hoi, ustad buli hoi, halas. Hodún abar tuñí mouloir fisá lika foijjó no hoibo, no, malec. Ustad buli hoi. Uggwá ustadottú fusár loiyé, hoódde bái, tuáñlla honó rasta nai. Kiyólla? Tuñí talik, talik, talik hoiyó de tálla. Toi yar baade thiañ 2000, 3000 dire, mosala ibá ar moto kitabottú neelai, ibá ya faribá, kiyólla? Héçe cér ekkán asé de hétolla. Toi cér yián aigán asé. Hétolla ek zagat uggwá maincé, yián wakiya kissa, yián Bormar kissa. Uggwá maincé bouwóre sári félaiye, tin talak di félaiye. Ek sára, dui sára, tui sára, farailla sára, guccí diya sára, beggún sára hoi di félaiye. Sára to di fúrai félaiye. Taban ek sára hoilé talak ibá no fore. Honó uggwá maincé bouwóre toré sári félaiye hoilé ibá no fore. Eilla zodi niyotor mazé talak ainné de óile, zobane sára buli hoilé talak ibá no fore. Kiyólla no fore de? Lofzó córiyotor mazé sáre de, lofzór mazé talak sára hoi diba nai. Ibá añárar zobanot aiccé de sára. Tóile zoban loiyaré zeéñtte naki sára buli hoiyé niyot no gorí, sára híba no fore. Niyot goijjé de óile hámaha sára híba foijjé. Honó uggwá maincé bouwóre añciyaré mockari gorí toré ek talak di zagói hoiyé, mockari gorí hoiyé de hámaha foijjé. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Tinnán sis loi mockari gorí no fare. La neka loiyaré, wala talak loiyaré, wala azadi loiyaré. Mockari nai ín loiyaré. Honó uggwá maincé hoór, zerfua uggwá cúndor laiggé, tuñí bála baf loi fúañti za, ó bazi tuáñr zerfua añáre di félabi né, óte loi féla. Morore hodún dóri giyé, thiañ 100 thiañ dór, thiañ 100 thiañ loiya. Gaba hozzon asé, ó giyé né, bazi giyé guti. Hétolla yíanot mockari no goijjó marra. Tuáñr fua azzar fua Allah saái de tuáñre añí biyai dhakí. Hoto zone hoto biyai dhaki, hoto ham gorí féla. Ó bái, ene tinnán cisot mockari nai. Abadan mockari nai. Hodún hoó de añáttu guccá uiththé de sáijji de. Mockari gorí gorí honikka añci añci honikka sáre niki. Ar hodún hoó de añí sáijji de bou hámil. Ek lombor cúndor de ham óiye de bou hámilot sáijji de yián. Hámilor mazé bou sárile talak ebbe miya miya, mozbut miya miya ebbere. Ebbe cúndor goiba. Kiyólla? Sunnot mutabek sáijjo tuñí ebbere. Córiyotor mazé Allah tabaraka wa taala hoó de, وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Hoó de cómmo wala maiyafuaindor iddot fua híba bair óiba. Zedúnot bári hedúnot iddot furai giyói. Ar honó iddot nái tuáñlla. Kiyólla? Kiyólla iddot táibo? Iddotor murad ki? Feçor mazé honó fuain suain nái de yían no ni? Síbattú fua tákile fua íba ói giyé de no ni? Te yala rehem sáf no ni? Tóile kiyólla iddot diya forer ar? Walou tuñí zodi duijja saijjó, dóro tuñí 10ta baze somwala bou sári felaiyó. Aijjó 8 maccá. Lekin sára hoi diya anor za, okkó furaiye, maiyafua bordac gorí no fare, adá gonta bade okkore fua ói. Tóile tuáñr bou tuáñr zimmattú neri giyói. Asóror baade aiyóre hoddé zaigói halas. Sárile 3 mac iddot táke zaigói. Obazi zazi nái, furai giyói, maassalama, baba furai giyói. Tóile ehón kissá Bormar yíanot zai. Ek sára, dui sára, tin sára, farailla sára di felaiyé. Manúic zibá motobadi íba hoddé honó rasta nái. Ubai aiyóre hoddé raittá, ó bái, eén kiyólla goró de, añár górgan kiyá báñgi felódde? Añí tuáñlla kessú no sai tákim no, tuñí zodi añálla soódde óile, ekzone ekzonolla ek añçú lamile arzone ek kiyar lame de no né. Tuñí añálla honó cer soó, añí tuáñlla así. Tóile agolóti kiyá no hoós? Háilla ac cánnan hoi. Háilla ac, incáallah, sai na ain hoi. Íte dhairek górot zai, hoóra górot zai hoódde, añáre forana moloiye fotoba diyé de, bou híba sára no foré, zaigói Allah. Óre biccác gorí ódde zer fua di félaiyé, ítar ham ói giyói, háilla moloir ar no óiye. 1 mac, 2 mac, 3 mac moloir hañsé ar no óiye. Baade hóor ibáye moloré 3 mac baade lot faiyé. Hoódde, ó bái, tuñí endilla fotoba ká dila, añár zamairé dinna háram buli hoóila, raitiya hálal buli hoóile, de zer fua hoóile giyói. Hoódde, añí tuáñr zamairé endilla fotoba no di. Ki hoiyó de? Fotoba no dos? Wallahil azim, añí tuáñr zamairé fotoba no di. Tóile de tuñí fotoba diyó buli hoór bou loi giyé de. Hoódde yián tuáñr insaf, tuñí añáttu fusár no lo. Tuáñre aiyóre tuáñr zamaiye hoiyé, moloiye fotoba diyé, tuñí zer fua di félaiyó. Añár duc né ki yián? Dhairek hoóre, farattú manúic loi zai, ítare dhaladu moloi loi zaiyóre goré, dhairek górot giyói. Íte hoódde añáre moloiye hálal gorí di, moloiye hoóide faribó. Hoóre hoódde moloiye hoódde tor muúntu asé yián. Moloiye hoódde, añí tuáñre hoódde hálal buli hoilam. Hoódde háilla ac saiyum en hoiyódde no ni. Tui rasta asé de lani háilla ac hoiyódde. Rasta no táito, tolla honó rasta nái en hoi felaiccí de no ni. Háilla ac táibo né en hoiyódde no ni. Toi háilla ac mane añáttu mucók bótor hámaha diya foitto de no ni. Toi tor hotá yián fúnaiyó ká forer, añár mucúa diyaiyó ká forer, háilla ac zedde no hoiyós, cériya nái faiyí de no ni. Toi añár fotoba añí diyére añár bou añí loi no diri. Mucók bót dibar ettefak tákkil. Toi añár mucúa ke toré hánna asún de felaitám. Moloi báiye hoódde mui eto maincóre gól diyóm, e gól honó zikkattú no hó. Íte dhaço gól di félaiye aré. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Gobá ehón hoto zone hoto mikká dedde, thiañ zikká ikká gobá. Thiañr gobá no boinno, Allar gobá boinno, hókkor gobá boinno. Thiañ táile híte hókkor gobá fa, thiañ no tákile ekzonor gobá yó no fa. Héndilla no boinno. Thiañ táile 70 zone cúfaric goré, thiañ no tákile ekzone cúfaric no goré. Tóile ó báiyain ól, ek zomanar mazé óite fare, thiañlla bóli maincé gobá dito. Ehón rongolla bóli gobá de. Kessú sáf óile, ítalla 70 zone gobá dibálla, cúfaric goríbálla. Hála thukuijjé óile fálaisé, ítalla hone de morer goi de hó. Ó cukula, ítar ikká hone sáro, ítar ikká hone báfero, ítalla bóli aré duk hone goréro. Tóile ó báiyain ól, beggúnor masaleh ói giyói, beggún zar laf zi, zar faida zi. Tóile Allaye hoódde añáráre, ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله. Allaye lamaiyé de cis loiyaré hókum no goré de óile, فأولئك هم الكافرون, kafer ól. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Allaye hoódde, وكتبنا عليهم. Añí Yohúdir uore, Nasárar uore, Tourátor mazé endilla kisas foroz goijjí. Óbane e decót, alhamdulillah, Allaye endilla aman diyé de. Awwalan Hozorot Ibrahim alaihissalamor dua. Dec yíanot, tuáñr fuain súain górot eriyóre tuñí zaiyó goi, hoçé hoçé giyó goi, honó sinta nái, Allaye hefazot goribo, hén aman. Oinno decór modde héndilla aman nái. Honó górot beçauwa nái de yían hoói faille, jirane hoói faille de, góror beça híba boliyó noforé. Allaye íbar ekkán endilla alok takot diyé, héibot diyé. Dhahañt ókkolore Allaye duwát bol diyé, dilor modde tirí nái tarár dil. Sur goittó aiccé de, íte hondilla himmot gorí sur goittó aiccé de noni. Honikka gumot tam faile, híte hondilla zom mare, tin tala, sair tala imarot zom mare, then then báñgi zagói de saiyó na. Arek zagat uggwá manúic sur goitté goille góror manúic ókkol tam faiyér ar azan der. Azan der ar utára hoódde Allar uore de façai diba fir añárar góror mazé. Wallahi, ukul, hoto dhilla ukul ól. Tóile ehón Allah tabaraka wa taala ei Tourátot ei Yohúdir uore, Nasárar uore kisas sisol nazil goijjé. Honó uggwá maincé anda sur goijjé, adá riyal sur goijjé, 1 thiañ sur goijjé, 5 thiañ sur goijjé, át haçi féla foré. Honó uggwá maincé zodi gom manúic uggwá rastát áñçi zargói, tar ezzone gas ókkol loi mari át bañdí dóle, olin bañdí félai dóle, átor fata yián bañdí félai dóle, 50,000 thiañ diyot asé át yiánot. Sur goríle, 5 thiañ sur goríle át yián haçi félo. Kiyólla? Allar hókumore tazim goijjíl de yíanolla Allaye át yiánore tazim goijjé. Sura hoóde cis yián cúru gorón boro ham de. Ze cúru gorí faijjé, íte hát adote neri di no faribó ar. Íte ek sur goríbo de. Hétolla óibo enor foóila motto gura sur goijjé, ar din arekki sur goijjé, arekki arekki dhoóñr sur goijjé. Endilla aste aste zai zai de kuare dhoóñr bor sur boni zagói de. Ó bái, enol surai ham yián bicí burai ham. Surai ham yián bicí hórafi ham. Hétolla kisas. Húni goríleyó kisas. Allaye hoóde, وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. Manúic uggwá maijjé, íbar zagat ar uggwá manúic. Agor zamanar modde, jahiliyotor zamanat, Kulayb Wail ibn Rabia ibáre ekzone mari félaiye. Mari félaiye de hiyanot goríyare. Lakin bái aiyóre Zir Salime hoódde, Abu Laila al-Muhalhil hoódde hondilla, añár báiyor zagat añí ezzon marile hún borabor noóibo. 10 zon haçile hún borabor noóibo. 100 zon haçile hún borabor noóibo. Ki gorá foribó? Añár báiyor bodolat ítara guñça farar manúic beggún mori zagói foribó. Farar manúic beggún mori zagói foribó. Héndilla hodún manúicor boraitta manúic ól dekkí. Boraitta manúic mani boain dilla de boraitta no, ibá boraitta taksim. Tóile boraitta manúic ókkol héndilla dekkí. Córiyotot hoódde Allaye, النفس بالنفس. Bacca ók, gulam ók, dhoóñr ók, códor ók, gorib ók, tuañgor ók, zendilla óibok. Foranor zagat foran. Manúic uggúa kotol goijjó, manúic íbar zagat, e manúic íbare kotol gorón kisas. أن النفس بالنفس والعين بالعين. Honó uggúa maincóre fattór mari, gúca mari, hoziyar mazé dis mari, kusuk fári félaiye. Kisas hondilla, utar suk fári féla. Ar zodi tuáñre mukabil tuñí zedún razi ó hedún diyé de óile. Kisasor mazé manúic morat, manúic marat tin kisim hotá asé. Ek kisimore hoó de katlul hata, hoói no fari ain, ende mori giyé de. No dekát, hoói no farat, saái sudi maijjé de no, ibáre hoó de katlul hata. Ar uggwáre hoó de shibhul amd. Sai suti maijjé fán. Sai suti no, walakin sai suti maijjé fán. Zendilla hín garit foijjé masalan. Sai suti gari loi maitto sailé fare, lekin rasta farar de sodom háiye, Allahu a'lam. Hétolla sai suti delibar hoó de shibhul amd. Ar uggwáre hoó de amdan, qasdan. Foóila dunuwat hata uwar mazé tokdir haziye goríbo. Shibhul amd ibár mazé yó tokdir haziye goríbo, diyot diya foribó. Amdan asé de ibár mazé hámaha foran diya foribó, holla diya foribó, kisas. Au, kisasor zagat arekkán sis aiyé honnán. Moktulor waris ókkole maf di felon. Te maf no de dóile, ehón diyot 4 lak, coriyot eçé Saudi hókumote 4 lak gorí diye, age lak tákil, ehón 4 lak gorí diye. Kiyólla? Au 4 lak, au 3 lak. Kiyólla? Uñçor dam age 1000 tákil, ehón uñçor dam hom, 3000 ói giyói. Tóile ehón 3 lak gorí diye, au 4 lak gorí diye. Tóile uggwá manúic, ibár mukabel 3 lak, ekbare 4 lak dóro. Tói sai suti ekzonore ekzone súri mari mari félai. Tóile mari félai de ítar fuainde, au hítar bafe, hítar báiye, hámaha bodola loiyum, kisas loiyum en hoilé, kisas íba lowa foribó hámaha. Tói kisasor zagat añáráre 5 miliyón tiañ diya foribó, 10 miliyón tiañ diya foribó. Edún diya foribó né? Nam zedún mager hedún diya foribó. Kiyólla sai suti maijjé de hétolla. Hedún di no faille fua ibáre haçi felok. Tuáñr fua maijjé ká? Tóile hétolla hoó de Allaye, وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف. Nak loi nak. والأذن بالأذن, han loi han. والسن بالسن, dat loi dat. والجروح قصاص, juruha qisas mani honó ekzonore gas loi mari matá façi félai. Eçé gira, hoggwá diya foijjé gira. Tóile fottí girat diyot asé. Tóile hon inot kisas. Tokdir, zendilla goré endilla hákime házi. Imma bodola, imma tawid. Tóile imma bodola, imma tawid. Hétolla hoó de Allaye, والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له. Honó maincé maf gorí dito saá de óileyo fare. Bal yián sodaka. Bal yián ze manúice maf gorí dibo, manúic íballa kaffara. Hétolla honó uggwá maincé, honó uggwá maincóre lilla maf gorí di félaiye de óile, manúic maf gorí dibo de manúic íba honódin zolil no óibo. Manúic íba zillotot no foribó, manúic íba tonkisot no foribó, manúic íba hórafit no foribó, manúic íba hóraf ói giyói, manúic íba niroc ói giyói, manúic íba dem fori giyói no. Bal manúic íbar mortaba boribo Allar nozoror mazé, maincór nozoror mazé. Bolke manúic íbattú agor guná hata ókkol asé de, híinolla kaffara. Kiyór kaffara? Ói de fare íbaye hoto goloti, hoto hórafi gorí félaiye age. Allah tabaraka wa taala híin maf gorí di félaibo. Kiyólla? Tuñí Allar banda uggwáre maf gorí di félaiyo de Allah. Allar banda zibáre maf gorí di félaiyo, yián tuáñlla buli sodka dóribo, yián beci boro sodka. Ki sodka goijjó de? Híbare foran sodka diyo de tuñí. Híbare foran sodka diyo de. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Allar córiyot loi hókum no goré de manúic ín zalem ókkol. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه. Qaffayna mani, qafa mani daiman muk, fit. Qaffayna mani hítarar fisali de feçai. Qaffa atharahum, tarar fisali. Tourátor baad Musa aláihissalamor zobanat, hók nobi Musa aláihissalam baade, direct Allaye hoóde Hozorot Isa aláihissalam tarar fisali de feçai. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه. Tóile ítarar fisali Tourat de feçáiye Allah tabaraka wa taala Bani Israilor Yohúdir ambiya ólor fisali Isa alaihissalamore de feçáibo. Injil ó diye Hozorot Isa alaihissalamor fúañti. Hondilla Injil? Ze Injile niki Musa alaihissalamor íbare batil no bana, bal Musa alaihissalamor kitabore taid di. وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور. Ze Tourat hedayot de nur, endilla Injilor modde hedayot de nur. ومصدقا لما بين يديه. Héndilla Tourat ore hásá bana. ومن لم يحكم بما أنزل الله. Ze manúiccúaye Allaye nazil goijjé de córiyot loiyóre amol no goré, فأولئك هم الفاسقون. Tará fásik ól. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه ومهيمنا عليه. Yar age to hoddé Allah, وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. Injil wala ókkole Allaye zeén niki nazil goijjé Injil, Injil loiyóre tuáñra hókum goró na. ومن لم يحكم بما أنزل الله, Injil mutabek amol no goró de óile manúic íba fásik no óiba. وأنزلنا إليك الكتاب, Tourat hoi, Injil hoi, baade hoó de, ya Rasulallah, tuáñr uore Kuran nazil goijjí de. وأنزلنا إليك الكتاب حق مصدقا لما بين يديه. Agor kitab ólore hásá bana, agor kitab ólor akbar ó asé, ومهيمنا عليه. Muhaimin mani duiyán mani. Ekkán mani hefazot gorón, ar ekkán mani beggúnottú nora boro. Tóile Kuran Córife din beggúnore hefazot goré. Kuran Córifor din ibá din beggúnottú nora boro din ó. فاحكم بينهم بما أنزل الله. Allaye zendilla hókum goijjé, Allar hókum loi tuñí Yahudi, Nasara, Musolman beggúnore hókum goró. ولا تتبع أهواءهم. Yahudi, Nasara ókkolor hotát no foijjó. Ítara miçá micthi diyé hínor fisali no foijjó. عما جاءك من الحق. Yahudi Nasara ókkole ahyanan miçá di micthi diyére híkka gorí felaibó. Tóile Yahudi Nasarar fisali no foijjó. Hítara fitnar modde felaibó. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Allah tabaraka wa taalaye fottí nobilla córiyot, rasta, din, hedayot beggún zahir gorí Allah tabaraka wa taalaye zanai diyé. Saitó buli Allah tabaraka wa taalaye beggún manúic beggúnore ek ummot banai faitto. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. Beggúnore ek ummot banai faitto, Yahudi no táito, Nasara no táito, beggún musolman óito. Lekin Allar hikmot edún ikhtilaf óni. ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. Allah tuáñrare ikhtibar goríballa eto kisim manúic ól bannai diyé. فاستبقوا الخيرات. Bála bála amol gorí gorí ar aiyó, Allar kinare aiyó. فاستبقوا الخيرات. Hone hotúnot moriba hoi no faro, bála bála amol gorí gorí ar aiyó. Tóile mouto kinare, إلى الله مرجعكم جميعا, beggúnottú mori Allar iyót aá foribó. فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Tóile Allah tabaraka wa taala tuáñra hon cisot ikhtilaf óila, hon cis manita, hon cis kobul gorita, ín beggúnor modde Allah tabaraka wa taala tuáñrare buzáibo, tuáñrare zanai dibo, hár cis tuáñra zani fariba e woktor modde. Tóile añí zettó niki eçé jarasa cúru óiye, yáni hissá furai giyé, hissá zettó niki furai giyé, dura moza diya hótom gorí. Allaye toufik dile, aidde haftat مو قلنا في أم النبع في مسجد تحت كان كلمني. أيوه. Yián hoilam de no. إلا في اختبارات، لكن احنا وعدناهم. Saile usbu al kadim zodi Allaye toufik dile, Ummun Naba mazé, yián mazé age endilla hoiyí de endilla, lekin mouid mutabek añára ek mac agottú wada dilam de hísabe mouid íba usbu al khamis buli hoilam, hína usbuain شمالي، هشام كعكي أربع أسابيع فعلًا giyé. Yar age wada dilam de, usbu al khamis eçé óiyum buli aré. Tóile híbattú zodi wada yián yad asé de óile, Ummun Naba mazé zaiyum. Ar no tákile, Ókkol ikhtibarat bade. Lianno aiyóre haftar mazé ikhtibarat cúru. Tóile ikhtibarátor októr mazé cútki dile ekkán bála, tuáñra yad gorí faribá, añí yad gorí fariyum. Ikhtibarátor októt hoto zonottu hoto dhoilla ham asé. Ikhtibarát baade Allaye toufik dile incállah dol óibo. Lakin yiánor mazé, ummar bari yiánor mazé hóbor no loi, ítarattú yad asé náki nái yiáno hoi no fari, sai náki yiáno yián. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.